Pini thariponi phaisi arni hirjume production hinpen patirpi ponsi pilongri amek-KRI pu karbi lunkan arjan akimi mohor kenep pangceng pontangno labangso lunkan arjan mohor kenep ati pangceng ponpe aprang akhai mohon tuso keklem kedam kemi senje phan arnam hirjume hangpidun lapente labangso lunkan arjan che parjan abang pu akhai che songrong pi che parjan bang pi akhai pi lili rongphar pi director harlongbi lapen Protima teron pi singer probikha tokbi rubina krupi music horen tokbi make up Ricky teron editor ding picture cerap cetu pensi bangso lunkan arjan mohor kenep pangceng pontanglo bangso lunkan arjan ke release ponji sitame akhai mohon tuso ahem amatsi release pon pupusi che parjan bang pu akhai che songrong pi ahin pen phan pachini pon মানে hirjumi production lang litum dan si pangceng aku kata lang litum si pangceng pon po film bangke mo lang litum si akhir masih release tar release pon po masih ini dan kecheng ya nang litum langon hirjumi production nang litum di YouTube long po ini hirjumi production akhir pen film album ka shooting po masih aktor alang lipu ceso orang pikir tapi actress apa ke menuju orang parti alang lipu kasih tinggal orang setani miat senten setting konten ini kasih ngeluhin kami hirjumi pajar itu PILONGRI AMEK-KRI Alunkan pilongri amek-KRI